ለን እንደምንሰነበታችሁ ይሄ እንግዲህ እንደገና ዛሬ አምስተኛው ሳምንታችን ነው ECLA የኢትዮጵያን ማህበረሰብ በሎስ አንጀለስ እንደገና በዚህ በኮቪድ-19 ጊዜ የጀመረውን የመረዳዳት ተግባር ዛሬ ይቀጥላል ዛሬ እንደተባባልነው አምስተኛ ሳምንታችን ነው ዛሬ ተመልሰን የምንነጋገረው በመጀመሪያ ሳምንት እንደጀመርነው ስለ ኮቪድ-19 ስለ በሽታው ስለ ወረርሽኙ እና አሁን አዲስ የተገኙትን ግኝቶች በብዙ መንገድ እየሰማነው ነው ግን በእኛው በማህበረሰብ ውስጥ ባሉ የሕክምና ባለሙያዎች ካለፈው ከተነጋገርነው ጀምሮ እስካሁን ያለውን ለውጥና አዳዲስ ነገር ሊያሳትፉንና በረቀቀና ትንሽ ጠለቅ ባለ መንገድ ሊያሳውቁን እንግዶች ይዘን መተናል ከዛ በፊት ግን ትንሽ ስለ ECLA ከተነጋገርን በኋላ ወደ ጥያቄና መልሱ እንሄዳለን በዛሬው ጊዜ አንድ ነገር ልናሳውስ እንፈልገው ከዚህ በፊት በሎስ አንጀለስም ሆነ በአካባቢው የኢትዮጵያ ማህበረሰብ የኢትዮጵያን ኮሚኒቲ ሴንተር የማህበረሰብ ማዕከል ለማቋቋም ብዙ ከራሳቸውም ጊዜና ገንዘብ አውጥተው ከሰው ጋር ተባብረው ሊጀምሩ ያሰቡና በተለያየ ምክንያቶች ሳይሳካ ቀርቶ ወይም ደግሞ የተሳካውን መጠነኛ ሆኖ ላለፉት ሁሉ ከዚህ በፊት ላደረጉት ጥረት ሁሉ ትልቅ ምስጋና እናቀርባለን ያሁኑ የተጀመረው ከሁለት ዓመት በፊት 7 ዓላማዎችን ይዞ የተጀመረ የECLA እንትን ነው ማህበረሰብ ማዕከል ነው በአጠቃላይ 7ቱንም ዓላማዎች በዌብሳይታችን ላይ becla@eclosangeles.org ላይ እሱ ላይ ሊታይ ይችላል ግን በጥልቀት እሱ ላይ ይቅርታ የሱኛው አድራሻው eclosangeles.org ላይ ዌብሳይቱ ላይ ገብቶ ዓላማውንም ሆነ ህጉንም ሆነ እንዴት እንደሚተዳደር በጥልቀት ማየት ይችላል ግን ለዛሬ ባጭሩ የዚህ የማህበር ዋናው ዓላማ የዚህ የመቋቋሙ ዋና ዓላማዎች ለማለት ይችላል እነሱ ምን እንደሆኑ ለመግለጽ ዋናው እንግዲህ ማዕከልን መፍጠር ነው ማዕከል ለመፍጠር አንድነትን ይዘን መደጋገፍን ይዘን አንድ ትውልድ ከሌላው ትውልድ ጋር አዋህደን መሰረታዊ የሆኑ አገልግሎትን ሰጥተን ለተቸገረ ደርሰን በአጠቃላይ አሁን ካለንበት ከምንገናኝባቸው ቦታዎች በበለጠ ከቤተክርስቲያን ከሬስቶራንቶቹም በተለያየ በኢትዮጵያዊ ማህበር አብሮ የሚያሰባስበን ምክንያቶች በበለጠ ተባብረን በዚህ ሀገር ለልጆቻችን እናስተላልፈው ነገር እንዲኖረን እኛም ደግሞ ሁላችንም አብረን ተረዳርተን በማህበረሰብ በእኩልነት ካለምንም ድሎ ማዳላት አብረን ሆነን የምናድግበትን መንገድ መፍጠር ነውና አንድ ህዝብ ካለ ማህበረሰብ አብሶ የኛ ህዝብ ካለ ማህበረሰብ ካለ ኮሚኒቲ ወደፊት ለመሄድ ይከብዳልና ይሄንን መሰረት አድርጎ ነው የተነሳው እንዳልኳችሁ በተጨማሪ በዌብሳይቱ ላይ ገብታችሁ መረዳት ትችላላችሁ ባለፈው ሳምንት ስለ ባንክ አካውንት ተነጋግረን ነበር ፕሮሰሱ እንደተጀመረ ተጠቅሶ ነበር አሁን ባለፈው ቅዳሜ አካውንቱ ተፈቅዶ በECLA ስም ተከፍቷል ይሄ እንግዲህ ለECLA አቅም ይሰጣዋል የአባሎችን መዋጮ ለመሰብሰብ እርዳታ ለመሰብሰብ የተለያዩ ነገሮችን ለማድረግ መሰረት ይሰጣዋል ማለት ነው በዚህ በጣም ሊመሰገኑ ይገባቸዋል ሰዎች ሌላ ነገር እንደው ለማሞገስ አይሆንና ባለፉት 2 ዓመት ጊዜ ውስጥ እንደምሳሌ ልንጠቀምባቸው የምንችላቸው ግለሰቦች ይሄንን ማህበረሰብ ከምንም ተነስቶ እዚህ እንዲደርስ ፕሮሰሱንም ባንኩም የዚህ በመንግስት በኩል ያሉትን ዶክመንቶችን ፋይናንሲንግ ለማውጣት ሆነ የተለያዩ ዝግጅቶች ሲደረጉ ተሳትፎ በፈቃደኝነት ገብተው ተባብረው አብረው ከራሳቸው ወጪ አድርገው እዚህ ያደረሱ ሰዎች አሉና ይሄ እንደው እንደምሳሌ ብንጠቀምበት ይሄንን እነሱ ካረጉት እኛም እናረጋለን የሚል ስሜት እንዲነሳሳ ይሄን ደግሞ አሁን ለትልቅ ደረጃ ለማድረስ ሁላችንም ትብብር እንድናደርግ ነው የምንጠይቀው ሌላው እንግዲህ
የሜምበርሺፕ ድራይቭ ይሄ አሁን እንግዲህ ይሄ ነገር መሰረት ከያዘ በኋላ የሜምበርሺፕ ድራይቭ ይኖራል። የአባላቶችን መሰብሰብ የአባላትን ቁጥር መጨመር ነው። ለምን በበዛን ቁጥር እንጠነክራለን፣ በበዛን ቁጥር አላማችንን እናሳካለን፣ በበዛን ቁጥር የተለያየ ሐሳብ እየመጣና አጠንካሪ ሐሳቦችን ይዘን ብዙ ነገር ለማሟላት ስለምንችል ይሄንን ህልማችንን ግብ ለማድረስ የአባላቶች ተሳትፎና የአባላቶች አብሮ ከኢሲኤልኤ አሁን ከተመረጡት ሰዎች ጋር አብሮ የመስራት ግድ ይሆናል ማለት ነውና membership drive will be coming soon እሱ ላይ ትብብራችሁን በጣም እንጠይቃለን። ሌላው በዚህ እንግዲህ አምስተኛ ሳምንታችን ላይ ነው ያለነው። በዙም በዚህ በኮሮና በኮቪድ-19 ምክንያት በየቤታችን ቁጭ ብለን ይሄንን አይነት ሐሳብ መጥቶ ሐሙስ እየተገናኘን አምስተኛ ሐሙሳችንን ዛሬ ስንይዝ ሐሳብ ካላችሁ እንዴት ልናሻሽለው እንደምንችል በአጠቃላይ ስለ ኢትዮጵያን ኮሚኒቲ ሎስ አንጀለስ የታዘባችሁትን ነገር ካለ የምትደግፉትን ነገር ካለ ባካችሁ ምንም ወደ ኋላ ሳትሉ ይሄ የሁላችንም ስለሆነ becla@eclosangeles.org ኢሜል አርጉልን ወይም ደግሞ እንደዚህ አሁን ይሄ ዙም ዲስካሽን በሚካሄድበት ጊዜ እዛ ላይ ሐሳባችሁን ብትሰጡን በጣም ጠቃሚ ነው ብለው የሥራ አስኪያጆቹ ይጠይቃሉ። በሱትን ተባበሩ እንላለን። እንግዲህ ዛሬ ቅድም እንደተናገርኩት ከ5 ሳምንት በፊት የጀመርነውና አጀማመር ቀጥለን ዛሬ የምንገናኘው እንደገና ስለ በዚህ በኮቪድ-19 አካባቢ ያለውን አዲስ ነገር ግንዛቤ ሊሰጡን የተዘጋጁ የጤና ባለሙያዎች አብረውን አሉ። በእውነቱ የተለየ ምስጋና በአሁን ጊዜ ስራ ውለው ከበሽተኞችም ጋር ሆነ በተለያየ መንገድ በሆስፒታልም ሆነ በተለያየ ቦታ ሕክምና በሚያስፈልግበት ቦታ ሁሉ ጊዜያቸውን አጥፍተው ደክመው ግን ይሄንን ለኢትዮጵያ ማህበረሰብ በሎስ አንጀለስ ያለንን ዕውቀት እናካፍላለን ብለው ለተገኙት እንግዶቻችን ትልቅ ምስጋና እናቀርባለን። ይሄ ለሁላችንም ምሳሌ የሚሆን ነው። ሁላችንም ይሄንን ተከትለን ወደ ኋላ ሳንል ለህብረተሰባችን የተቻለንን ለማድረግ እንሞክር። እንግዲህ በዚህ እንጀምርና በጥያቄና መልሱን ጀምርና የመጨረሻውን ትንሽ ደቂቃዎች ለመንፈሳዊ ማበረቻቻ የሚሆን የመንፈስ አባቶች ወይም አንድ ሊሆኑ ይችላሉ እነሱ ትንሽ የመንፈስ ማበረቻቻ መልእክት ይልኩልንና ከዛ በኋላ የዛሬው ዝግጅታችን ፍጻሜ ይሆናል። ቀጥታ እንግዲህ ወደ ጥያቄና መልሱ ከማግባታችን በፊት እንግዶቻችንን ለማስተዋወቅ እናስተዋውቃለን። በዛሬው ቀን 4 እንግዶች ነው ይዘን መጣ ነው። የመጀመሪያው እንግዳችን ዶክተር ፍጹም ተስፋዬ MD medical doctor, masters in public health, fellow American College of Surgery, fellow American College of Obstetrics and Gynecology. እቅርታ አንዳንዴ የህክምና ቃላቶችን ቶሎ አስገብቶ ለመናገር ይከብዳል። ለሱ ቅርታ ጠይቃለሁ። ከዛ በኋላ ዶክተር ትህራስ አለች ትህራስ ወልደ ስላሴ ሜዲካል ዶክተር፣ አቶ ብሸት ተስፋዬ registered nurse፣ ወይዘሮ እስከዳር ግዛው registered nurse and nurse practitioner። እነዚህ ሰዎች በኢሲኤልኤ ስም ሆነ በጠቅላላ በማህበሩ ስም በጣም እናመሰግናለን በዛሬው ቀን አብራችሁ ስላላችሁ። እንግዲህ የመጀመሪያው ጥያቄያችንን our first question will go to ዶክተር ተስፋዬ። ዶክተር ተስፋዬ እንግዲህ አሁን ይሄ የወረርሽኝ በሽታ this pandemic የሆነ COVID-19 ተብሎ ስም ተሰጥቶት ከሰማን ጊዜ ጀምሮ እስካሁን ብዙ የህክምና ባለሙያዎች ውስጥ ብዙ ዕውቀትን ወይም ደግሞ ይሄንን በሽታ የማወቅ እድል ተገኝቷል። ምን እንደሆነ እንዴት እንደሚድን የተለያዩና አሁን ባለነው ጊዜ how would you answer what is COVID-19 ቢባል? ዶክተር ተስፋዬ ወደ እርሱ አመጣዋለሁ ጥያቄው። እሺ thank you very much እግዚአብሔር ይስጥልን አቶ ዮናስ። እንግዲህ COVID-19 ኮሮና ቫይረስ የሚባል ቫይረስ ነው። I think በእንግሊዝኛ ትንሽ ልግለጸው። Coronavirus are really family of viruses. There are approximately
30 different kind of viruses. And they tend to infect and replicate, means multiply in two places. One is the nose, and the second one is the throat, and finally they infect the lung. And in the last 82 years, there were more than 8 pandemic and epidemic ተላላፊ በሽታዎች ነበሩ። በ1918 የስፓኒሽ አውትብሬክ ከዚህ ዓለም 50 ሚሊዮን ሰው የገደለ ተመሳሳይ በሽታ ነበረ። ከዛ ቀጥሎ በ1968 1968 እንደዚሁ 1 ሚሊዮን ከዚህ ዓለም ውስጥ የወሰደ በሽታ ነው። In 2005 H5N1 የሚባለው the other name for that is avian flu. እንደዚሁ ከአንድ ሀገር ብቻ ታይዋን 1.2 ሚሊዮን ህዝብ የወሰደ በሽታ። ከዛ ቀጥሎ ኖቬል ኢንፍሉዌንዛ የሚባለው H1N1 በ2900 እንደዚሁ ብዙ ሰው ህይወት የወሰደ። በ2012 መርስ የሚባለው የሚድል ኢስት ሬስፒራቶሪ ዲስትረስ ሲንድሮም የሚባለው እንደዚሁ ብዙ ጉዳት አድርሷል በዚህ ዓለም ውስጥ። በ2013 H7N9 የሚባለው ኮሮና ቫይረስ ሁለተኛ ስሙ ቻይና ሎወር ሬስፒራቶሪ ዲስትረስ ሲንድሮም የሚባልም በዚህ ዓለም ውስጥ ብዙ ጉዳት አድርሷል። በአሁን ጊዜ in 2019 SARS-CoV-2 is really the name of the virus, and COVID-19 is the name of the disease. They call it novel virus, meaning not been seen before, not identified before. Basically, it means unknown. This virus, COVID-2, has one of the most virulent, but most important, highly transmissible. It has a reproductive number of 2.5. And that reproductive number measures transmission ability. ማለት ኃይለኛ በሽታ ተላላፊ በሽታ ነው። It is highly transmissible but also virulent. COVID-19 is perhaps one of the most virulent disease that nobody knows how the disease affects different patient population. Now, the primary spread is by droplets. ማለት አንድ ሰው when they sneeze or cough, ከአፍም ከአፍንጫም ምራቅ ሲፈናጠዝ ይሄ droplet ራሱ ፕሮፔል አድርጎ it propels short distance up to at least 3 feet, and it can stay in the air for 3 hours. ምን ማለት ነው? አሁን አንዱ ስኒዝ ቢያደርግ ከ3 ሰዓት በኋላ በዛ ቦታ አንድ ሰው ቢያልፍ ይህንን ቫይረስ ኢንፌክት ሊያደርገው ይችላል። But also through other sources, contact, and by other ways that are not now known. ይሄ ነው እንግዲህ ትልቁ አናውቀውም እንዴት ትራንስሚት እንደሚያደርግ። ከዚህ ውስጥ 80% of the infected patients will have a mild to minimal symptoms, ማለት መለስተኛና አነስተኛ symptom ይኖራቸዋል, such as cough, mild fever. The rest ከ14 እስከ 20% will have
severe symptoms ማለት ከባድ የበሽታ ምልክት ያሳያሉ, which results in life-threatening condition that can be deadly and fatal. Usually, this patient present themselves having problem or trouble breathing. They do have persistent chest pain or pressure. They confused. This is a new confusion. They also have difficulty arousing from wherever they are. And finally, they will have bluish discoloration of the lip and the face. And these are ominous signs. So who are these 20% severely ill patients? Of these patients, 90% of these patients will have one or more of the following risk factors or major comorbidities. The highest risk of severity of illness and death is a disabled, elderly, racial, and ethnic minority group, and that is an elderly Black person. Unfortunately, this disease has a disproportionate burden of illness and death among ethnic minorities. እኛም ኢትዮጵያውያን በዛ ክላስ ላይ ነው ያለነው. We're Black and at the same time ethnic minority. በእነኚህ population ውስጥ age 65 በላይ የሆነ የ95% death rate አለው. ለመሞት 95% እድል አለው. Compared to age 45 to 65, which is only 45%. በዚህም ላይ ፔሸንቶች are immunocompromised ማለት እነኚህ በሽታን ለመከላከል የተጋለጡ ሰዎች ናቸው ማለት ነው. እንደነ HIV/AIDS patients, cancer patients, and severely malnourished patients. እዚህ ሀገር sickle cell anemia ያላቸው ሰዎች is also a victim of this disease. በሶስተኛ ደረጃ any elderly above 65 years old. And in addition to all this, individuals with underlying condition ስል ከስር ያለ የጤና ሁኔታ ማለት ነው. አንደኛው ደም ብዛት ያለው ሰው ነው, 55% እድል አለው. ከዛ ሁለተኛው obesity ማለት እንግዲህ ከመጠን በላይ ወፍራም ሰው ማለት ነው, 51% አለው. ቀጥሎ metabolic ይባላል, አንዱ ከዛ ውስጥ diabetic mellitus ማለት ስኳር በሽታ ያላቸው 40%, cardiovascular disease የልብና የደም ቧንቧ በሽታ ያላቸው 32%, chronic lung disease የሳምባ በሽታ ያላቸው 32%, asthmatics በአማርኛ asp 23%, የpediatric patients ልጆች 13%, adults. እንዲሁም dialysis patients የኩላሊት በሽታ ያላቸውና በመጣሪያ መሳሪያ የሚኖሩ ሰዎችም እንደዚሁ ችግር አለባቸው. In addition to the above risk factors or major comorbidities, which can be fatal to these patients, there are many challenges that are not clear and not defined. For example, the clinical course of the disease is not clear. And there is also lack of proven effective, curative, preventative, specific treatment strategy. And then in addition, the current antiviral medications, such as remdesivir, neuraminidase, chloroquine, hydrochloroquine, are known to block the replication of the virus inside the cell. However, they are not curative. As a matter of fact, yesterday, the FDA fact-tracked remdesivir
for emergency cases. However, these patients are critically ill on mechanical vent and in shock. And these medications do not cure the patient, but they shorten the recovery from 15% to 11%. So in addition to all these, really currently we don't have any antibody or any vaccination. The monoclonal antibody, which is plasma-driven antibody, which is recovered from infected patients who've recovered from the disease. Therefore, there are more questions than answers related to this patient. And the only remedy we have today is prevention and protection. I think our next speaker probably will go through these, and hand washing, goggles, and gloves, avoiding contacts. In other words, isolation, quarantine, and contaminants. And I will let Dr. Johannes continue with the introduction of the next speaker. Thank you. በዚህ ላይ ትንሽ ከማለፋችን በፊት ብዙን ጥያቄ መልሰውልናልና you mentioned about the minorities, the ethnic minorities. Is it because of the precondition, the primary ethnic minorities area, or is it because of lack of access to the medical to hospitals and so on? Yeah, that's a very, very, very good question. The disease is, again, mainly attacks the low class, the racial and ethnic minority groups for many reasons. Number one, the living condition. The living condition, they live in a highly dense population, residential segregation, the distance to grocery stores, the limited house spaces they have, critical workers, but particularly critical workers. If you look at the number of healthcare workers, there are about 12% are the licensed practitioners, and the nurses are minority groups, particularly blacks. And if you look at the Hispanic population, 70% are working in agriculture, so they're vulnerable to this disease. And also, they have the underlying condition. These ethnic groups are underprivileged to get healthcare access, and they have major underlying conditions, the conditions that I have mentioned. If you look at hypertension, it's very predominantly black. If you look at rate of kidney failure, it's very high in the black population. Diabetes is the same thing. So you have all these major comorbidities that are highly associated with this racial and ethnic minority groups. A lack of care, a lack of healthcare coverage is also included. Okay, thank you very much. በጣም እናመሰግናለሁ ተስፋዬ። አንድ ጥያቄ እርሶ ጋር ተመልሼ እመጣለሁ። አሁን ወደ ዶክተር ትርሃስ ከሄድን በኋላ የመጨረሻ አንድ ጥያቄ ይኖረኛል ለእርሶ። ዶክተር ትርሃስ, thank you for joining us. እንኳን ደህና መጣሽ እንላለንና አሁን ያለፈው እንግዲህ ይሄ ነገር ከተጀመረ ጊዜ ጀምሮ from the time we heard about this disease እስካሁን ድረስ ተጨማሪ የሆኑ ምልክቶች ወይም ሲምፕተሞች አሉ ወይና በአጠቃላይ እሱን ብትነግሪን እባክሽን ዶክተር ትርሃስ። Okay, thank you very much, Jonas, for having me today. So as Dr. Tasfaye mentioned, COVID-19 is a respiratory disease that affects the respiratory tract. So generally, people infected with COVID-19 will present with respiratory symptoms. More specifically, as Dr. again mentioned, about 82% will have cough, 62% will have shortness of breath, and about 25% will exhibit upper respiratory symptoms like nasal congestion. The reported symptoms had a wide range from mild symptoms to very severe illness. And these symptoms may appear 2 to 14 days after exposure to the virus. On average, it takes about 5 to 6 days
from when someone is infected with the virus to the symptom development, but it can take up to 14 days. So currently, people with symptoms or combination of symptoms like cough, shortness of breath, difficulty breathing may have COVID-19, or at least 2 symptoms like fever, chills, repeated shaking with chills, muscle pain, headache, sore throat, new loss of taste or smell, can have COVID-19 infection. And also children will have similar symptoms, although they have mild illness. So there are other symptoms that are other than this that were reported. People also had diarrhea, rash. Few people had this symptoms. So if anyone should consult their medical provider if they have symptoms that they think is severe or concerning to them. So but we should keep in mind that some people may have no symptom at all when they're infected, or may have also very mild symptoms. Most people, about 80%, recover from disease without needing hospital treatment, and around 1 out of 5 people who gets COVID-19 become seriously ill. That is especially seen, as doctor mentioned, with high-risk patients that are usually that do usually have underlying medical problems. So so we should seek medical attention or medical care if we develop these symptoms, and if we have been in close contact with a person who had COVID-19, or if we live in or have recently been in an area with ongoing spread of COVID-19. But if we have any of the emergency warning signs for COVID-19, we should get immediate medical attention. The emergency warning signs include trouble breathing, persistent pain or pressure in the chest, new confusion or inability to arouse, bluish lips or pace, are the emergency warning signs that if anyone has the signs they should seek medical attention immediately. And one should call 911 if is experiencing life-threatening symptoms or medical emergency. We should notify the operator that we might think we are having COVID-19 and put on a cloth face mask before help arrives. Okay, Dr. Taras, if I can stop you here. For example, for what the emergency symptoms that you mentioned, do they come in order, or is all, like, you know, for example, we can start with ለምሳሌ የሰውነት መንቀጥቀጥ ከዛ በኋላ መተንፈስ ወይስ የየራሱ ደረጃ አለው ሲመጣ እነዛ ምልክቶች? Okay, so if anyone is having any of the emergency warning signs, አሁን ለምሳሌ ትንፋሽ ማጠር፣ የደረት ላይ ህመም፣ አዲስ የሆነ ግራ መጋባት፣ ወይም ደግሞ በከንፈር ላይ ወይም ፊት ላይ የሚታይ ከለር መቀየር ወደ ብሉ የሆነ ከለር መቀየር፣ እነዚህ በጣም dangerous sign የሚባሉ ናቸው። ስለዚህ anyone who experienced this one of the symptoms, any of the symptoms, እነዚህ አራት danger sign የሚባሉትን experience የሚያደርግ ሰው they should seek medical attention immediately. But anyone can have the fever, can be mild or severe, or they can have a slight cough or repeated cough. So those symptoms that I mentioned, like the cough, the upper respiratory tract symptoms, and the chills, the rigors, are symptoms that anyone can experience and those who are infected can experience. But mainly those, if anyone experienced any of the emergency signs that I mentioned, they should get medical attention immediately, because they are emergency signs which indicate that the patient is progressing to severe illness rather than the mild symptoms that we can take care of at home. If we have like minor symptoms such as slight cough or mild fever, there's generally no need to seek medical care. They can stay at home, self-isolate, and monitor their symptoms. But if they are
if they experience any of the emergency warning signs, they should get medical attention immediately. እሺ ኦኬ አሁን ባለንበት ጊዜ እንግዲህ እንደምንሰማው የተለያዩ አይነት ቴስቶች አሉ ይባላል so the testings vary እና አሁን በህክምና ዓለም ውስጥ የሌለን ሰዎች በጣም ግራ የሚያጋቡ አይነት ነውና የምንሰማቸው አዳዲስ ቃላቶች አሉና አንድ ጥያቄ በቀጥታ ብጠይቅሽ what is the difference between diagnostic and serological testing? Okay. Thank you. So there are two different kinds of testing available for COVID-19 today. There's diagnostic test and the serologic or antibody blood test. The diagnostic test tells you if you have a current infection. The serologic test or antibody test tells you if you had a previous infection. So serology tests do not diagnose active coronavirus infection. There are blood tests that check for proteins or antibody that develop in the body when the body is responding to infection. On the other hand, diagnostic tests are molecular tests that mainly use laboratory technique known as polymerase chain reaction or PCR that checks for genetic material from the virus itself. So this test can be diagnostic for active infection through sample, usually from nose or from throat. So these are the two tests that are available and that are being used to check for infection. But as I said, serologic test cannot be used to check for active infection. It only indicates previous infection. The only thing that we can use to diagnose the current infection is a diagnostic test that is usually taken from nose or throat swab. One thing that's important though, whether the test is positive or negative for COVID-19, no matter which type of test, we should still take preventive measures to protect ourselves and others. Because the two tests that I mentioned, for example, for serology tests, it takes time for the body to develop the antibody. So we might have negative results even if we are currently infected. And for the diagnostic test, even if we are not currently infected, we still are susceptible to get infection from other people. So no matter what the test is and which type of test that is, whichever result we get, we should still take preventive measures to protect ourselves and others. Okay. እሺ ይሄንን ቴስት ለመደረግ አሁን ለምሳሌ ነው ቢሄድ የኔ ምርጫ ነው የትኛውን ቴስት መውሰድ እንዳለብኝ ወይስ my doctor or the doctor who's available would determine which test I should take, or do they take both of them at the same time? Okay, so usually the medical provider would decide what's best, and they would look at what kind of symptom that you're having. If you're having a symptom, usually the tests are given to a priority personnel. A priority personnel are those who are currently working frontline, who are usually exposed to the virus. So they are getting the priority. But it's up to the medical provider to decide if that patient requires the test or not. But currently in LA, for example, the test is being given to anyone that's resident in LA to get the test. It's free. They can go to different test centers, and they could get the test. Even though, as I said, the priority is given for those who are showing the symptoms and for those who are at high risk, who are being exposed to the virus more. Okay. And one last question I have for you is, how long does it take for someone to develop antibodies? Okay, so an antibody test may not be able to show if we have current infection, because it can take 1 to 3 weeks to make antibodies after symptoms occur. Some people take even longer. Our natural immunity is very fascinating. Our body has different mechanisms to fighting infection. Like Dr. Tesfaye said, currently there aren't no proven medications that can cure the virus. So it's mainly protection, and also it's our body that is, it's our natural immunity that is helping the person get better. So one of the ways that our body fights infection is by producing this blood proteins called antibodies. And in early days of an infection, when the body is still building its immune response, antibody may not detect
may not be detected. So which would result in false negative serology test results. So similarly, positive serology tests may occur if personnel had been infected with COVID-19 in the past and are not currently infected with the virus. That's what earlier I mentioned, that the serology test should not be used to diagnose COVID-19 currently. So we did not know if having antibody to the virus can protect someone from getting infection with the virus again, or how long that protection might last. This is actually why the serology test is being used right now, to gain a better understanding of how the immune response against the virus causing COVID-19 develops over time. And also there are research projects that are using serologic tests to understand various aspects of the disease. So the serologic test is not used for the current, for diagnosing current infection, because it takes time. For one thing is that it takes time for our body to develop the antibodies. Yeah. Okay. ወደ ዶክተር ተስፋዬ መለሳለሁ። ዶክተር ተስፋዬ እንግዲህ በዚህ አሁን በሲምፕተሙን ካወቅን በኋላ ምልክቶቹን የዚህ የተለያየ አይነት አሉ ከተባለ በኋላ ዋናው አሁን በዚህ ሰሞንም የሚያሳዝኑ ዜናዎች የምንሰማው የነፍሰ ጡር ልጆች ሊወልዱ የተዘጋጁ እናቶች አሉ። ወልደውም ደግሞ የልጅን የማጥባት ደረጃ ላይ ያሉ እናቶች አሉና በዚህ ጊዜ ይሄ ሁሉ እንዳለ ሆኖ የቴስቲንጉም የበሽታ አይነቱም ማን እንደሚያጠቃ ካወቅን በኋላ አሁን በመናቀው ደረጃ በህክምናው ዓለም what do we know about the relationship between pregnancy, breastfeeding and the COVID-19? Dr. Tesfaye. Thank you. በጣም ጥሩ ጥያቄ ነው። አንደኛ ነገር ራሱ pregnancy is really a disease itself. It reduces the immunity. So literally, pregnant ladies, to a certain extent, they're prone to get infection, not from virus, but from any other disease, including bacteria. However, the CDC have announced and suggests by giving statements saying that pregnant people seem to have the same risk as adults who are not pregnant. Means they have the same chance of getting COVID-19 like anybody who's not pregnant. In addition to that, they also suggest that the mother-to-child transmission, means crossing the placenta, is to happen is unlikely. But again, after birth, susceptible to person spread. In other words, the same thing, contact, contamination, droplets will do it. So it is unlikely that the patient would be, the baby would be infected from an infected mom. And one of the things that, as a gynecologist, that really amazed me is CDC is saying that they have not detected the virus in the amniotic fluid of the uterus and the breast milk. And these are literally suggestions, and they're very limited studies. And they have suggested that patients should advise family members and their own gynecologists before they make a decision. There's one caveat. Any pregnant lady that is infected and she is on third trimester position, it is advisable to postpone the delivery further, because there are some early studies that showed during the third trimester somehow they may not know whether this is a direct immediate delivery contact or in utero contact, saying that there is slight chance, increased chance of the fetus get infected in utero towards the delivery. And I can understand that. Patients can have a premature rupture membrane. Patients could have many other things
during the third trimester, and they could be prone to infection. So this is basically a CDC saying an opinion without any clinical trials. And as a gynecologist, my advice is, yes, it may be, they may not have risk accordingly, but I have seen viruses affecting more often pregnant women than non-pregnant person. So the answer to this is really, you need to protect yourself. Same thing, when you deliver or before delivery, go through the routine protective and preventive measures of hand wash, using goggles, wash, clean, disinfect the contaminated area in the house. I do believe pregnant women are more highly susceptible to COVID than any other person that is not pregnant. And there was a study also in one of the small countries where they showed that pregnancy is high risk factor for for severity of illness and risk adjusted mortality. Okay. በጣም የምናመሰግነው ዶክተር ተስፋዬ በዚህ ጊዜ እንግዲህ በሐሳብ ላይ በዚህ በከባዱ ጊዜ ይሄንን የደስታ ጊዜ የምትጠብቁ እናቶች ካላችሁ የምታዳምጡ ወይ ቤተሰብ ካላችሁ መደጋገፍና ማጽናናትና እንግዲህ ዋናውን ነገሮች የፕሪቨንቲቭ ሜዠሮችን መውሰድ ነው እንደማንኛውም እንደሌላው ሰው እና መልካሙን እንመኛለን ለሁሉም። አሁን ወደ እስከዳር ሄዳለሁ። እስከዳር ዶክተር ትራሃስ የነገረችን ስለ ሴሮሎጂካል ቴስቲንግ አሁን ባለንበት ጊዜ አንቺ ልጠይቅ እንፈልገው is serology testing readily available right now ባለንበትና በመበልና ምን ያህልስ ነው በበቂ ሁኔታ የሚካሄደው ያለው? So thank you again ይሄን opportunity ስለሰጣችሁኝ እዚህ ለመናገር I'll mix English and Amarinya sorry about that. Serology testing is available but not necessarily readily available. But at this Yohona study Silahona since April some labs have been able to run it. Again, as Dr. Tarhas has mentioned, the utilization of having a serology testing is very, very challenging, meaning and then it takes time antibody form lamaret. Even knowing you've had COVID, it doesn't necessarily change the outcome, meaning even if you've had it, it doesn't necessarily mean you won't get it again. The serology and what we're seeing now is sometimes and patients might not develop the antibody, high number of antibodies, protective life onichilal. It's available. Again, I would be very cautious doing the study. Mkniatum probably will not be as useful as we think it would be. Okay. እሺ ሌላው ይሄ እንግዲህ ተደጋግሞ የሰማናቸው ነገሮች ናቸው። ከተጀመረ ጀምሮ የተለያየ ሐሳቦች አሉ እንዴት አድርገን ራሳችንን ከዚህ እንደምንጠብቅ ተጨማሪ ሐሳቦች ካሉና አንቺም ካየሽውና በስራ በኩልም ለበሽተኞችም ሆነ ለታካሚዎች ከምትናገሩትና ከምትመክሩት what are the things that we should do to protect ለምሳሌ እኔ ራሴን and family members from COVID-19? So I mean it's a very good question. Then let's start by evaluating the impact of COVID. One is globally. We have about 3 million people infected with COVID. Out of that, about 200,000 people have already died. That means about 15% mortality rate now. In California by itself, we have about 50,000 people infected. We do have anywhere from 4.5 to 5% mortality rate. Similar case in Los Angeles County. We have about 26 to 27,000. We have about 4 to 5% death rates. So meaning COVID-19 impact is very, very high. And now prevention like
we probably don't even need to worry about the treatment and doing serology testing to know whether we had it or not. Not highly, right now, the recommendation is that we all wear a mask. Cloth masking is fine. As you are aware in a hospital setting, probably wearing cloth masking is not enough. On top of that, I don't happen to be a huge fan of gloves. The reason being, I mean, grocery store ሲኬድ የማየው ነገር ምንድን ነው? ብዙ ሰው self-contaminate ያደርጋል. You put on your gloves and you're touching items, and then you put that items in your cart, then you inadvertently touch your face with the same gloves or pick up your phone to answer the call. ስለዚህ instead of us or any of us recommending gloves, it would be reasonable to wash your hands. Again, key thing being washing your hands, and washing your hands meaning you have to wash your hands minimally at least for 20 seconds, and you have to get to each surface, including your nails, your thumbs, like inside and outside. It is actually a hard work to do a good hand washing. So wash your hands, stay away from people that are sick, wear your gloves wherever you go. If you do cough or have sneeze, make sure you use tissue or cough or sneeze into your clothing and your elbow. And then making sure that you stay home, because that's what the state is recommending that we do. Everyone should abide by that. Because the reason being, again, you don't know, as far as we're concerned, everyone is COVID positive, because this virus is literally everywhere. On top of that, cleaning highly utilized surfaces. That would mean your home tables, your door knobs, remote control, your bathroom, your refrigerator, everything that you do have in the house that you're touching should be wiped. The other practice in a healthcare that we do is we never ever take our shoes inside the house. We all leave our shoes outside. I know disinfectants are very challenging to come by nowadays. The recommendation would be, if you're leaving your shoes outside, if you have Lysol or any EPA approved disinfectant, it's time to use them. If you work in a healthcare setting, or you happen to be essential worker, recommendation is the minute you get to the house, you take off your clothes, put it in the washer or bag it, and then go straight to shower without touching any of your family members. Basically, the recommendation would be wash, stay home, and then clean the surfaces that you're utilizing. Okay. ይሄ ነው እንግዲህ በአሁኑ ጊዜ Hello? ድምጽ አይሰማም። Jonas, you might have to repeat. Cut off, Arek. Okay. የቤተሰብ አሁን ይሰማል? የቤተሰብ ኃላፊነት ስላለባችሁ ደግሞ ያንን ለመወጣት የምታረጉትን ነገር በእውነቱ በጣም ነው የምናደንቀው፣ በጣም ነው የምናመሰግናችሁ። እዚህ ፊት ለፊት ሆናችሁ ይሄንን ስራ እያካሄዳችሁ ደግሞ እንደገና ተመልሳችሁ ቤታችሁ መጣችሁ ቤተሰቦቻችሁን ከዛ ለመጠበቅ ለምታረጉትና እስከዳር we thank you for the advices that you have given us. Now we see the global number, we see California number, and then we try to justify that, you know, it's not that bad, and then here I am, I'll go get tested, and my antibody is testing positive. በዛ ምክንያት can I just stop wearing mask and avoid social distancing just because እኔ ጤንነት ላይ ስላለው? No. The reason being, ምንድነው ችግሩ? አሁን I really need to understand, I really need everyone to understand the impact of this disease. Meaning, true, Dr. Tesfaim, Dr. Terhassan have mentioned earlier, impact የሚያደርገው የታመሙ ሰዎች፣ diabetes, high blood pressure, heart disease, kidney disease ያላቸውን ሰዎች ነው በብዛት effect የሚያደርገው. True,
Again, not all the cases. Unfortunately, the cases in Mayo currently, it tends to affect the people that do poorly are the patients that are in the age group of 45 to 65. The reason being, maybe they might have asthma, or maybe minimum past medical history are doing very, very poorly in a hospital setting. On top of that, serology testing, having an antibody is not necessarily going to help you or any of your family members, because we don't know what that test means. Yes, it does mean you were infected at some point and you have recovered, but it doesn't necessarily mean your immunity is going to be very long. Therefore, you should stop the physical distancing or wearing masks. The only way we can protect each other and you win this war with this unknown virus is really by prevention, which means you have to wear gloves, you have to stay healthy, meaning, eat as well as you can, rest as well as you can, and not keep up with your immunity. Okay. But ምናመሰግነው እስከዳር ሌላ ጥያቄ ካለ አንቺ ጋር መለሳለሁ። አሁን ወደ ውብሸት እሄዳለሁና ይሄን እንግዲህ አሁን ስለ ማን እንደሚያጠቃ አዳዲሱን አይነት የራሱ ትርጉሙን ከዶክተር ተስፋዬ መጀመሪያ ከሰማነውና አሁን ብዙ የተረዳን ይመስልናል። እኛ ደግሞ በዚህ በአጠቃላይ የኛን ህብረተሰብ እንደ ማይኖሪቲ እንደመሆናችን መጠን እዚህ ሀገር የበለጠ ጥንቃቄ እንድናደርግ በሽታዎችም ካሉብን የደም ብዛትም ሆነ የስኳርም ሆነ የሌሎች አይነት በሽታዎች ካሉብን ደግሞ የበለጠ እኛ ለዚህ የምንዳረግ since we're exposed to it, we should really protect ourselves እና ከዛም ዶክተር ትርሃስም ሆነ እስከዳርም የነገረችን እሱም ነው። በአጠቃላይ ራስን መንጠቀቅ እንደሚያስፈልግ አንድ ትልቅ ልናስታውስ የምንፈልገው ነገር ቁጥር እየታየ ወይም ደግሞ እስካሁን ጤነኛ ነኝ I'm fine until now, so that's it ከእንግዲህ በኋላ I think I'm done ብሎ to dare to go back to what the government or the governor is saying, the social distancing and protecting yourself is not really a good idea ነው ከነገራችሁን የምንገነዘበውና አሁን ወደ ውብሸት እሄዳለሁ። በዚህ ምክንያት እንግዲህ አሁን ከዚህ በፊት በህመም ላይ ያሉ ወይ ሆስፒታል የሚሄዱ ሰዎች የተለያየ በሽታ ከዚህ በፊት የነበረባቸው ከአራት ከአምስት ወር በፊት አሁን ሆስፒታል ለመሄድ ሲፈልጉ if they want to go to the hospital and go back to their routine of going and checking with their doctors, ምንድነው what should people with multiple diseases do when they get sick during this pandemic? አመሰግናለሁ ዮናስ እንዲሁም የስራ ጓደኞቼ በዚህ በላስት 6 እና 8 ሳምንት ውስጥ ሆስፒታል ውስጥ ከታዩት አንድ ነገሮች ውስጥ ኢመርጀንሲ ሩም የሚመጡ በሽተኞች በጣም ቀንሰዋል ከመጠን በላይ። አንደኛው ምክንያት አብዛኛው ሊመጣ የሚፈልግ ሰው እየፈራ ኮቪድ-19 እዛ ሆስፒታል ውስጥ አገኛለሁ ይይዘኛል ብሎ በመፍራት ነው። ሌላ ያላቸውን ችግሮች ሳይከታተሉት ቤት እየቀሩ አውትካሙ መጥፎ የሆነ ወደ ሆስፒታል መጨረሻ ላይ መምጣት የጀመሩት። ለምሳሌ በእኛ ኮሚኒቲ ስታየው በኢትዮጵያ ኮሚኒቲ ስናየው የደም ግፊት፣ የስኳር በሽታ፣ የሳምባ ችግር፣ የካንሰር፣ የደዌ በሽታ ያለባቸው ሰዎች ህክምናቸውን መከታተል አለባቸው። ምክንያቱም በዛ ላይ ይሄ ቢጨመርበት ኮቪድ-19 ቢጨመርበት ሰውነታችን ስትረስ ብዙ ስላለበት ስኳሩ ብለድ ፕሬሸሩ እነሱ ማኔጅ ካልተደረጉ ኮቪዱን ለመከላከልና ለመቋቋም በጣም ያስቸግራል። አውትካሙ መጥፎ ነው የሚሆነው። ስለዚህ በሚቻለው አቅም የኢመርጀንሲ ሩም መሄድ ካለባቸው ጥንቃቄውን ወስዶ ኢመርጀንሲ ሩም መሄድ በጣም አስፈላጊ ነው። ሌላው ደግሞ ከቤት ሆኖ ስልክ መደወል ይቻላል፣ አድቫይስ መጠየቅ ይቻላል። የኮሚኒቲ ሴንተሮች አሉ አድቫይስ የሚሰጡ
እነሱን ሪሶርሶችን መጠቀም ግን የግድ ሆኖ መሄድ ካለበት ያለምንም ፍራቻ ጥንቃቄ ተወስዶ ሆስፒታል መሄድ አለባቸው ህመማቸውን ለማግኘት በዛ ላይ የህክምና ባለሙያ ያዘዘላቸውን መድኃኒቶች በስርዓቱ እየተከተሉ መውሰድ አለባቸው የደም ግፊት መቆጣጠር ሲቻል ድንገት ሌላ በሽታ ከመጣ ኮቪድ ከመጣ ሌላ ስትረስ መሆን አይችልምና ሰውነታችን ሊቋቋመው ይችላልና በጣም አስፈላጊ ነው ብያምንበታለሁ እሺ እንግዲህ አሁን በዚህ ቅድም እንደተነጋገርነው ዶክተር ተስፋዬ እንደነገሩን በብዙ ሁኔታ ወይ ኢንሹራንስ የሌላቸው ሰዎች ወይ ደግሞ አያስፈልገኝም ብሎም ቁጭ ያለ ሰው ወይም ለዛ አይነት ነገር አክሰስ የሌላቸው ሰዎች ለኮቪድ-19 ቴስት መደረግ ይችላሉ አዎ በጣም በተለይ ለሎስ አንጀለስ አካባቢ ነዋሪዎችና በሎስ አንጀለስ ካውንቲ ክፍለ ከተማ ውስጥ የሚኖሩ ማንኛቸውም የኢትዮጵያኖችም ሆነ ማንኛውም ህብረተሰብ ነፃ ቴስት እንዲደረግ ከ3 ቀን በፊት እንትን መግለጫ ወጥቷል በፊት ለሄልዝ ኬር ወርከሮች ወይንም ከ65 ዓመት በላይ እንደዚህ ለሚሆን የሚል ሌሎች ክራይቴሪያዎች ነበሩ አሁን ግን ያቆማል ዋንኛው የሎስ አንጀለስ ሲቲ ዌብሳይት ላይ coronavirus.lact.org ተብሎ ቢገባ እዛ ድህረ ገጽ ላይ ፔጇ ተመጣለች ፍሪ ኮቪድ-19 ቴስት ይላል እዛ ላይ ኢንፎርሜሽንን አስገብቶ ቴስቲንግ ሴንተሮች አሉ ቴስት የሚደረጉበት ሴንተሮች በየአካባቢያችን እነሱ ጋር ይሰራጩና እዛ ተሄደው ቴስት ይደረጋል እና ይሄ ምንም አይነት ችግር የለውም በተለይ ለሎስ አንጀለስ ካውንቲ ውስጥ በሎስ አንጀለስ ከተማ ውስጥ ለሚኖር ማንኛውም የኢትዮጵያ ኮሚኒቲ እንዳልኩት coronavirus.lact.org ተብሎ ያ ድህረ ገጽ አለው ሌላኛው ደግሞ corona-virus.la 2-3 አይነት ዌብሳይቶች አሉ ሁሉም ግን ወደዛ ነው ዳይሬክት የሚያደርጉት ካስፈለገ ድንገት የዚህ የድህረ ገጹ አክሰስ የሌለው ሰው ካለ ስልክ ቁጥሮች አሉ ለምሳሌ የሎስ አንጀለስ ካውንቲ ፐብሊክ ሄልዝ አክሰስ የፐብሊክ ሶሻል ሰርቪስ አክሰሶች እነሱ ኢንፎርሜሽኑን መስጠት ይችላሉ ከማውቃቸው ቁጥሮች ውስጥ አንዱ 310258740 ነው እንደም 4-5 ስልኮች አሉ እነዛን ተጠቅሞ ፍሪ ቴስት ማግኘት ይቻላል ማንኛውም ምንም አይነት ጥያቄ የለም አፖይንትመንት ይሰጣሉ በዛ ሄዶ በዛ ሰዓት በሚባለው ቦታ ሄዶ ቴስት መደረግ ይቻላል የሜዲካል ኢንሹራንስ የለንም የህክምና አክሰሱ የለንም ለሚሉ የኮሚኒቲው ሜምበሮቻችን የሎስ አንጀለስ ፐብሊክ ሶሻል ሰርቪስስ በሜዲካል ወይንም ከቨርድ ካሊፎርኒያ በሚባል ድህረ ገጻቸው ላይ እያንዳንዱ ሰው ባለው ኢንካም እና ባለው ሁኔታ ኳሊፋይ እንዲሆን ሪሰንትሊ በዚህ በኮቪድ-19 በተከሰተው ችግር ምክንያት ብዙ ሜምበሮች እንዲገቡ እያረጉ ነው ያንን ድህረ ገጽ መመልከት ይቻላል ካስፈለገም ዌብሳይቱ ላይ አፕሎድ እናደርግላቸውና እዛ ላይ ተመልክተው ማየት ይችላሉ ከእንደገና ደግሞ አሁን ብዙ የተደረገው ነገር በዚህ ዲዛስተር በዚህ ኮቪድ-19 ዲዛስተር ታውጆ የምግብ ለሌለ ትምህርት ቤት ላሉ ልጆች ምሳ እንዲያገኙ ሞርጌጅ ለመክፈል ለማይችሉ ለስከተወሰነ ጊዜ ሰስፔንድ እንዲደረግ ግን ተመልሶ ያው መከፈል አለበት እንደዛ አይነት ፕሮግራሞች አሉ እነዚህ ኢንፎርሜሽኖች እዚህ ያልኩት ዌብሳይት ላይ ማአት ሊስቶች ስላሉ እዚህ ገጽ ላይ ገብተው ማየትና ቁጥሮችም አሉ እርዳታ የሚፈልጉ ከሆነ ሁላችንም መርዳት የምንችልበት ሁኔታ አለ ማለት ነው እሺ በጣም ነው የምናመሰግነው ይሄ ኢንፎርሜሽኖች ሁሉ the website name and address posted on our website on ECLA በፌስቡክም በተለያዩም ገጾቻችን ላይ እሱን እናገኛለን እንድናገኝ ይሆናል ኢንፎርሜሽኑን አንተ ሰጥተህን ሌላ እንግዲህ በእኛ በባህላችን አፈታሪኮች የተለያዩ እምነቶች አሉ አንዳንዴ
በብሔረሰብ በእኛ አካባቢ ውስጥ ድሮ ከምንሰማው ወይም ደግሞ ከባህላችን ጋር አብረን አጣምረን የምንሄደው ነገርና አንዳንዴ እንደ ልምድ ይሆንና ለእንደዚህ አይነት ነገር ስንዳረግ ያንን ልምድ ይዘን ያንን ያደግንበትን ይዘን ለእንደዚህ አይነት ጊዜ ድንገት ተጋላጭ ልኖር እንችላለንና what are some of the myths that and beliefs that need to be evaluated in our community ብለህ ታስባለህ? በቅርብ ጊዜ ከተሰሙት አንዳንድ አመለካከቶች አንዱ ይሄ በሽታ የሚያጠቃው ከ65 ዓመት በላይ ወይም ሽማግሌ ወይንም ከዛ በላይ ያለን ሰው ነው ብለው ይናገራሉ። ስታቲስቲክሱን እንደምናየው ከሆነ በጣም ዝቅ ብሎ 30-40 ውስጥ ያለ ሰው እየሞተ ነው ያለው እና የእድሜ ክልል አይመርጥም። ብዙ የታች ያለውን አፌክት ባያረግም ግን ሁሉንም አፌክት ያደርጋል ኢን ጀነራል እና ሁላችንም ልጅ አዋቂ ሽማግሌ ምናምን ሳይባል ሁላችንም ራሳችንን መጠበቅ እንዳለብን ነው። ሌላኛው የምሰማው ደግሞ ምንድነው ሾርባ ላይ በርበሬ አድርገን ወይ የሆነ የሚያቃጥል ነገር አድርገን ብንጠጣ ኮቪድ-19 ይከላከላል የሚል የሚሰሙ ነገሮች አሉ። ያንን ስትሰማ በትክክለኛ ለዚህ ነገር እኛ ከምናየው በተለይ ሪሰንትሊ ከምናየው ነገሮች ስናየው እጅ መታጠብ፣ ጭንብል ማድረግ እና ሶሻል ዲስታንሲንግ ሰውን ትንሽ ከራቅራቅ ተባብለን በተለይ ሎስ አንጀለስ ሲቲ ትንሽ ጨነቅነቅ ያለች ከተማ ስለሆነች ጠጋ ብለን ስለምንካሄድ ለዛ እንደዚህ አይነት ጭንብሎች እጅ መታጠብና ርቀት ያስፈልጋል። እነዚህ ናቸው በጣም የሚያድኑት። በቅርቡ ደግሞ ሌላ የሰማነው ያለፈው ሳምንት አካባቢ ከከረንት ያውኑ ፕሬዝዳንታችን ላይሶል ወይንም በረኪና ዲስኢንፌክታንት ምናምን ነገሮችን እንደ ሰጀስሽን አድርጎም አይደለም ሳስበው ብዙም የተናገራቸው ነገሮች ነበሩ። ሰው ያንን እየጠጣ ሌላ ችግር እየተፈጠረ ነው እና ያ አያድንም። በረኪና ምናምን የሚያድነው መጠቀም ያለበት ለአውተር ሰርፌሶች ነው፣ ከጠረጴዛ ወንበሮች ምናምን ላይ እሱም ያጠረጴዛው ክሎሮክስ ወይንም እንትን እንደሚችል መሆን አለበት። አለበለዚያ አንዳንዴ ቀለሙ ሊፋቅ ይችላል እና ዲስኢንፌክታንት ክሎሮክስ እንደማያድን መጠጣት ጥቅም እንደሌለው በጣም እንዲገነዘቡ ተወዳለው። ሌላኛው የምንሰማው ደግሞ ምንድነው ይሄ በሽታ ሞቅ ያለ ቦታ ላይ እንትን ሰውን አፌክት አያደርግም የሚል ነው እየሰማን ያለን ነው በእኛ ኮሚኒቲ ውስጥ። እዚህ አሜሪካ እንደምታየው ቀዝቃዛ ሙቀት ሁሉም ቦታ አለ። እዚህ የሁሉም አየር ያለበት ሀገር ነው። እንደምታየው እኔ ያለሁበት አካባቢ በጣም ትንሽ ሞቅ ያለ ቦታ ነው። እዛ አካባቢ የኢንፌክሽን ሬቱ በጣም ሃይ ነው። ስለዚህ የትም ቀዘቀዘም ሞቀም ሳይባል የሚተላለፉበትን መንገዶችን አስበን መከላከል መቻል አለብን እና ሙቀት ኢምፓክት ሊኖረው ይችላል፣ ግን ስቲል ጥንቃቄ ያስፈልጋል። ሌላኛው ደግሞ አንድ ከሰማናቸው ነገሮች ውስጥ ከአንድ ሰው ጋር ዝም ብዬ ለአንድ ሰከንድ ለሁለት ሰከንድ ቢሆን ምንም አልሆንም የሚላል። ምክንያቱም በእኛ ኮሚኒቲ እያየን ያለው ጭንብላቸውን አውልቀው መሳሳም እንደዚህ አይነት ነገሮችን ማድረግ ጀምሯል። ኮቪድ-19 10 ደቂቃ አይፈልግም ለመያዝ የሚፈልገው ሰከንድ ነው። ስለዚህ የዛ ራቅ ሰዓት ከደቂቃ በሰከንዶች ውስጥ ልንያዝ እንችላለን። ስለዚህ ጥንቃቄዎችን ስቲል መውሰድ አለብን ነው የምለው። ሌላው ደግሞ ይሄ ሃንድ ድራየር እጅ ከመታጠብ ከታጠቡ በኋላ ማድረቂያ ያለው እንትን እሱ ሙቀቱ ሊገለው ይችላል የሚላል። እሱም ምንም አይነት የሳይንቲፊክ ኤቪደንስ የለም። ሃንድ ድራየር እንደዛ ሊገላ አይችልም። ሌላው ደግሞ ጥሩነቱ ምንድነው? ኮቪድ-19 የተያዘ ሁላ ይሞታል ማለት አይደለም። ለምሳሌ በዚህ በካሊፎርኒያ
50,000 ሰው ተይዟል 2,000 ሰው ዛሬ ሞቷል 1111 ሰው ሎስ አንጀለስ ካውንቲ ውስጥ ነው ያ ማለት 55% ሎስ አንጀለስ ካውንቲ ውስጥ ነው ያለው እና የመያዝ እንትናችን እድላችን ኃይለኛ ነው ማለት ነው እነዚህ አይነቱን ሲምፕሎችን ነገሮች ካልተጠቀምናቸው እጅ መታጠብን ራስን በጭንብል መሸፈን ከሰው ጋር መራራቅ በምንሄድበት ቦታ ለብዙ ነገሮች አቴንሽን መስጠት አለብንና ያ ነው ሌላው ፌስ ማስክ ጭንብል N95 የሚባለው ያ ስፔሻል ማስክ በብዛት ሆስፒታል ነው አቬሌብል የሚሆነው እሱ ራሱ 100% አይደለም የሚያድነው 95% ያለው ነው በጣም ሃይሊ ኢፌክቲቭ የሆነ እንትን ነው ግን በቤት አካባቢ ላሉ በጨርቅ የሚሰሩ ጭንብሎችን መጠቀም ይቻላል ማስኮችን ተብሏል መጠቀም ይቻላል ዋናው ግን ምንድነው በየቀኑ ከወጣን በኋላ ከተጠቀምን በኋላ ያንን ዘሴም ጨርቅ የምንጠቀመው ከሆነ ዘሴም ማስክ የምንጠቀመው ከሆነ ማታ በመንተኛበት ሰዓት ወይ ቀን በመንተኛበት ሰዓት ማጠብ አለብን እና በጣም መታጠብ አለበት ሁሌ በተገኘው አጋጣሚ በቀን አንዴ እየታጠበ ማስጣት ማታ መንተኛ ከሆነ አጥበን ማስጣት ቀን ከሆነ አጥበን ማስጣት እንደዛ ያረጋግን ያሉ ነገሮች ካሉ የመግደል እድል ይሰጠዋል ማለት ነው እና አንዳንድ ደግሞ ቀለል ያሉ ነገሮች አሉ በጨው ውሃ አርጌ ወይ በነጭ ሽንኩርት እንደዚህ በጉመጠመጠው ምናምን ሊያድነኝ ይችላል ይላል ይርዳ እስካሁን የተለየ የሳይንቲፊክ ኤቪደንስ የለም ግን ምንድነው የሚሰማው ውሃ በጣም መጠጣት አለብን ነው የሚባለው ምክንያቱም ቫይረሱ ግሮሮ ላይ ሆኖ ከተቀመጠ ውሃ ከጠጣ ነው ቀጥታ የሚወደው ወደ ዳይጀስቲቭ ሲስተማችን ነው ወደ ሆዳችን ነው ሳምባችን ውስጥ ከሚገባ ይልቅ ሆዳችን ውስጥ ቢገባ በቀላሉ የመወገድ እድል አለው ጉዳት ሳያመጣ እና ከዛ አንፃር ውሃ መጠጣቱ ምን ማለቱ በጣም ሬኮመንድድ የሆነ እንትን ነው የተወሰኑ ኮንትሮቨርሻል የሆነ የተወሰኑ ስታዲዎች ሐሳቦች እየመጡ ነው ሪሰንትሊ ከነዚህም ውስጥ አንዱ የቤት እንስሳዎች ድመትና ውሻ እንደውም የተወሰኑ ዝንቦችም ያስተላልፋሉ የሚል ደረጃ እየተደረሰ ነው በአሜሪካ ሴንተር ፎር ዲዚዝ ኮንትሮል አይ ቲንክ ኒውዮርክ ላይ የተወሰኑ ውሻዎችን እና ድመቶች ቴስት ተደርገው ፖዚቲቭ ሆነዋል ግን ከእንስሳ ወደ ሰው የመተላለፉን ሁኔታ እስካሁን ሞር ኢንፎርሜሽን የሚፈልጉ ይመስለኛልና በጣም ይሄን እንደዚህ ነው ለማለት ያስቸግራል እሺ በጣም እናመሰግናለን እንግዲህ ምን ሰማውን ሁሉ መጀመሪያ ይሄ ነገር ሲጀመር የዝንጅብሉ የነጭ ሽንኩርቱ እንደ ቀልድም ሆኖ ማስክ ሁሉ በሽንኩርት ልጣቂ የተሰራ እንደ ቀልድ የታየው ነገር ሁሉ አንዳንዱ ሰው እውነትም ያድነኛል ወይ ደግሞ ይጠብቀኛል ብሎ ያደረገውን ነገር እንደማያዋጣ ነውና ለምክርህ እናመሰግናለን አንድ የመጨረሻ ጥያቄ አንተን ልጠይቅ የምፈልገው እንግዲህ ይሄ ነገር በዚህ ባለፉት ወራቶች ውስጥ የነበረን አኗኗር በጣም ተቀይሯል our lifestyle have drastically changed and ከዚህ ጋር what are some of the coping mechanisms or stress management techniques that are available ለኛ በተገኘው አጋጣሚ ሁሉ ስትረስን ጭንቀትንና ፍርሃትን የምንቀንስበትን ሁኔታዎች መፈለግ መቻል አለብን አብዛኛውን ጊዜ የተለያዩ ሚዲያዎችን እንሰማለን ሁሉም የራሳቸው አጀንዳ አላቸው ግን ሁሉም የሚስማሙበት እጅ መታጠቡን አፍንጫ መሸፈኑን መራራቁን ይስማሙበታል እስከ ተወሰነ ሊሚት አድርገ ነው የምናገኘውን ኢንፎርሜሽን በዛ ብንቀጥል ጥሩ ይመስለኛል ሌላው በተለይ በእኛ ኮሚኒቲ መደረግ የሚገባቸው ካሉ የሃይማኖት አባቶች ጋር ስልክ መደወል የቤተሰቦቻችን ጋር ስልክ መደወል ትንሽ ቀላል ሊሆንች ለምሳሌ ቡና አፍልቶ የዛ መንፈስ
የዛ መንፈስ የሚያመጣው የተለየ እንደ ስሜት አለ ሰውነታችን ላይ እና እንደዛ አይነት አክቲቪቲዎችን ቢደረጉ ቤት ውስጥ ቀለል ያሉ ሲምፕል ኤክሰርሳይሶች እንደ ዮጋ ወይንም መዟዟር የሚቻልበት ሁኔታ ሴፍሊ ያለውን አካባቢ መጓጓዝ ወክ ማድረግ የሚቻል ከሆነ በተራራቀ ዲስታንስ እንደዛ አይነት ኤክሰርሳይሶችን ማድረግ አስፈላጊ ነው ብዬ ገምታለሁ። ኦኬ እንግዲህ ይሄን ሁሉም ቤተክርስቲያኖችንም ሆነ መስጊዶቹም በዚህ በመናየው በፌስቡክም ሆነ በተለያየ ገጽ ላይ የጸሎት ጊዜዎችን አሁንም ብዙ ኤክሰርሳይሶች አንድ ነገር ኖቲስ ያደረግ ነው በዚህ ጊዜ እንግዲህ የኢንተርኔቱን የኮኔክሽኑ ነገር አይ ቲንክ ለሁሉ ሰው ያስደነቀ ይመስለኛል። ብዙ ችግር አንሰማም የኢንተርኔት ፕሮብሌም ያለባቸው ቦታዎችና በዚህ ምክንያት ዩቲዩብ ላይ እየገባን ቪዲዮዎችን እያየን እንዳልከው ደግሞ የኢትዮጵያዊ መንፈስ የሚያመጡ ነገሮችን ወይ የተለያየ መዝሙሮችንም ሙዚቃዎችንም ከቡና ማፍላት ጋር ያገናኘን እንደሱ አይነት ጊዜያትን በማሳለፍ ትንሽ የጭንቀቱን ጊዜ ማረጋጋት እንችላለን። እንግዲህ አንድ የመጨረሻ ጥያቄ ለዶክተር ተስፋዬ ልጠይቅና ቅድም ከተነሳው ላይ ነውና ለ3 ሰዓት ያህል አየር ላይ ይቆያል ለተባለው በሰርፌስ ላይ ይሄ ጠንካራ ሰርፌስ የሆኑ ነገሮች ላይ የነካ ሰው ላይ እዛ ላይ የተገመተ ጊዜ አለ ወይ ቫይረሱ ምን ያህል እንደሚቆይ ብረት ላይ ወይ አንዳንድ የተነካኩ ነገሮች ላይ? ማል እሺ ጥሩ ጥያቄ ነው። አሁን በፊት እንዳልነው እዚህ ቫይረስ ቢሄቪየር ምንም ማንም በጥናትም ይሁን በምንም ይሁን ይሄ ነው ተብሎ ስላልተወሰነ እንዳልከው በኮፐር ላይ ይህን ያህል ይቆያል፣ ግላስ ላይ ይህን ያህል ይቆያል፣ ግሎቭ ላይ ይህን ያህል ይቆያል እየተባለ እንትን የሚወራው በጥናት የተደገፈ አይደለም። በጥናት የተደገፈ ስላልሆነ ዋናው ምክሩ መሆን ያለበት የተነካካ ነገር ካለ ማጠብ፣ መጥረግ፣ በአልኮሆል ነክ ባለው ነገር ዲስኢንፌክታንት መጥረግ ግዳጅ ነው። በፕላስቲክ ላይ ይህን ያህል ሰዓት ይቆያል ሲባል በፕላስቲክ ላይ ይህን ያህል ከቆየ ከግሮሰሪ የምንገዛቸው ፕላስቲኮች እስከ 12-13 ሰዓት አንዳንዱ ሜታል ላይ 3 ቀን ይቆያል የሚባል የወሬ ነው የምለው። ይሄ ፕሪቨንቲቭ አይደለም፣ ይሄ ሪአሹሪንግ አይደለም። ዋናው መሆን ያለበት በፊት እንዳልኩት የተነካካ ነገር መጠረግ መታጠብ አለበት። ሁላችንም we need to assume that any surface is infected እንዳልኩት ነው። ይሄ airborne disease ነው። መጀመሪያ ላይ በካንታክት close contact እየተባለ ነበረ የሚወራው around March ድረስ። ከዛ በኋላ droplets አሁን ይህም ቲዮሪ ነው እንጂ ፋክቹዋል አይደለም። 3 ሰዓት ብቻ ነው ሰስፔንድ የሚያደርገው ድሮፕሌቱ ይባላል። ግን ቫይረስ ከሴል ያነሰ ደቃቃ ነገር ምንም ሊወስደው የሚችል ስለሆነ እሱም ማድረግ ያለብን ሰማዩ ኢንፌስትድ ነው። 2 ሚሊዮን ሰው ሲያዝ በዚህ ዓለም ውስጥ በካንታክት ብቻ አይደለም። ድሮፕሌት በአየር ላይ በራሪ በሽታ እኔ ራሴ ብየማምነው ነው ደሞ ነው። ሂስቶሪክልን ብንሄድ የኤቪያን የስፓኒሽ ኦል ዲስ ቫይረስስ ብታይ ከአገር ወደ አገር ተሻግሮ የሚሄድ በሽታ ነው፣ በካንታክት አይደለም። ያኔ አይሮፕላን ብዙም የለም። ከአንዱ ሀገር ወደ አንዱ ሀገር በአይሮፕላን የሚሄድበት ጊዜ አልነበረም 1918 እንዴት ፓንደሚክ ነው። ፓንደሚክ ሲባል እንግዲህ ግሎባል። ስለዚህ assumption በካንታክት ነው፣ በፕላስቲክ ነው፣ በብረት ነው የሚባለው ማመን የለብንም። የኃይለኛ highly transmissible የሆነ እንዳልኩት ነው reproductive rate 2.5 የሌላ በሙሉ ኤቪያን ቫይረስ ኮሮና ቫይረስ ከ2 በታች ነው እና ይህንን አይተን አደገኛ በሽታ ስለሆነ
ዋናው መጠንቀቅ ነው። መለስኩልህ? አዎ በጣም አመሰግናለሁ ዶክተር ተስፋዬ። እንግዲህ እንግዶቻችን ዶክተር ተስፋዬ፣ ዶክተር ትርሃስ፣ እስከዳር፣ ጉብሸት በጣም ነው የምናመሰግናችሁ። በዛሬው ቀን መጣችሁ ጊዜያችሁን ሰውታችሁ ለዚህ ባለፈው ለአንድ ሰዓት ግማሽ ያህል የምታውቁትን የተረዳችሁትን በስራም በኩል የምታዩትን ሁሉ እንደ ምክር አድርጋችሁ as a suggestion ለኛ ስላከፈላችሁን በጣም ነው የምናመሰግነው። ይሄንን እንግዲህ እንቀጥላለን። የተለያየ አዲስ ነገር ካለ እኛ ጋር በኢሲኤልኤ በኩል እናስተላልፈው ይገባል የምታምኑት ነገር ካለ እሱን ሁሉ ለማስተላለፍ ዝግጁ ነን። እንደገናም ደግሞ ከኢሲኤልኤ ጋር በመተጋገዝ እንደገና መጣችሁ አዲስ ነገር ከመጣ እንደገና መጣችሁ መድረኩን ይዛችሁ እንደምትነግሩን ስለ በሽታው እንደምታስረዱን እርግጠኞች ነን። በጣም ነው የምናመሰግነው። በመጀመሪያ እንግዲህ እንደተናገርነው በዚህ ሁሉ ቅድምም ውሸትም እንዳለው በዚህ ሁሉ በጭንቅ ጊዜ በዚህ ህይወታችን ትንሽ በተቀያየረበት ጊዜ አንዳንድ የመንፈሳዊ ምክርን አባቶች መስማቱ ለራሳችን የሚሰጠን ምቾትና አንድ ኮምፎርት ዞን አለ ብለን ስለምናምን አሁን ትንሽ ባጭሩ ለተወሰነ ደቂቃ አባ ሳሙኤል ያላቸውን ምክር እንዲሰጡን እንጠይቃለን። አባ ሳሙኤል ይቀጥሉ። አባታችን ይሰማሉ። እሺ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ቅዱስና ዘላለማዊ አምላካችን እግዚአብሔር ሆይ በዚህ ዕለትና ለዚህ ሰዓት ስላደረስከን ክብርና ምስጋና ለአንተ ይሁን። አቤቱ ፈጣሪያችን አዳምን ከሲኦል፣ ኖህን ከውሃ ጥፋት፣ ይስሐቅን ከመታረድ፣ እስራኤልን ከፈርዖን፣ ዳዊትን ከሳኦል፣ ኤልያስን ከኤልዛቤል፣ መርዶክዮስን ከሐማ፣ ሰለስቱ ደቂቅን ከእቶነ እሳት ያዳንክና የጠበቅክ የሰወርክ፣ ኢዮብን ከቁስል፣ አልዓዛርን ከመቃብር፣ ሕዝቅያስን ከሰናክሬም፣ ዮናስን ከዓሣ አንበሪ፣ ምናሴን ከብረት ቀፎ፣ ሙሴን ከዳታንና ከአቤሮን፣ አሮንን ከደቂቀ ቆሬ ያዳንክ የጠበቅክ የሰወርክ፣ ከመከራ ሥጋ ከመከራ ነፍስ ጠብቀን ሰውረን። አምላካችን እግዚአብሔር ፈጣሪያችን ቢለምኑህ የማትሰለች ብትሰጥ የማያልቅብህ ይህንን የፈተና ጊዜ እንድታሳልፍልን በዓለም ያለው የሰው ልጅ ሁሉ በጭንቀት ስላለ ይህን ጭንቀት እንድታስወግድልን በእናትህ በድንግል ማርያም በቅዱሳን መላእክት በቅዱሳን ነቢያት በቅዱሳን ሐዋርያት ጻድቃን ሰማዕታት ስም እንለምንሃለን። ስለ ሕፃናት ብለህ ስለ ሽማግሌዎች ብለህ ስለ ታመሙ ብለህ ስለ ወዳጆችህ ስላገለገሉ ስለ ሰው ልጆች ብለህ ነው የወረድከው የተወለድከው የተሰቀልከው የሞትከው የተነሳውና አምላካችን ይህን መከራ የመከራ ዳርቻ አድርግልን። ሁላችሁንም ሰላም ብያለሁ። እንደምን ዋላችሁ? ነገር እናመሰግናለን። ያው እኛ እንግዲህ አይዟችሁ ለማለት በርቱ ለማለት ነውና ሌላ እንደነ ዶክተር የተሻለ በዚህ በበሽታው ላይ ያጠናነው የተመራመርነው የተፈላሰፍነው ያነበብነው ብዙም ነገር የለም። ሆኖም ግን እኛ የሃይማኖት አባቶች አጠቃላይ በዚህ እንደ ቤተክርስቲያን የዋህነት እንዳያጠቃን እንዳንታለል የተለያዩ ግራ የሚያጋቡ መልእክቶች አሉ። በዚህ ዘመን ሶሻል ሚዲያውን የሚጠቀመው ብዙ ሰው አለና ከጤና ባለሙያዎች የሚሰጠውን ምክር በመቀበል በመጸለይ በተለይ ወደ ፈጣሪ በመገናኘት እኛ ያው እንደ ሃይማኖት ዶክተሮቹ የጤና ባለሙያዎቹ ያው እጃችሁን ታጠቡ ነው የሚሉት። ትክክል ነው፣ እንቀበላለን፣ እኛም እየፈጸምን ነው። የሃይማኖት አባቶች አድርገን ነው አድርጉ የምንለው፣ ሳናደርግ አድርጉ አንልም። ጠቃሚ እስከሆነ ድረስ መከራውን እስካሳለፈን ድረስ እስካሻገረን ድረስ ይሄን ነው የምንለው። ሆኖም ግን እኛም ደግሞ የሃይማኖት መሪዎች ዶክተሮቹ እንደዚህ ሲሉ እኛ ደግሞ ከኃጢያት ከበደል ሌላውን ከማስቀየም እጃችሁን ታጠቡ፣ አንጹ፣ በንስሐ ታጠቡ፣ በንስሐ ተመለሱ፣ ንጹህ ሁኑ፣ እጃችሁን ንጹህ አድርጉ ብለን እንመክራለን። እንግዲህ ዶክተሮቹ ባለሙያዎቹ እንደሚነግሩን ያው መቀራረብ
ከእንትኑ ለበሽታው ያው እንደሚዳርግ እንትን ይላሉ መራራቅ ነው ጥሩ ነው ብለው የሚያስቡት የሚነግሩን ትክክል ነው እኛም እያደረግን ነው ይሄን በተቻለ መጠን እየፈጸምን ነው ሆኖም ግን ከኮሮናው ለመዳን የሰውነት የአካል ርቀቱን ብቻ ሳይሆን ከኃጢያትም ከበደል መራራቅ እንዳለብን ኮሮናውን ብቻ ሳይሆን እግዚአብሔርን መፍራት እንዳለብን ኮሮናን እንድንፈራው አው መፍራት ብቻ ሳይሆን ለመዳን ያው እግዚአብሔር የሰጠን ጥበብ ስለሆነ ከዚህ መሻገር የምንችለው በጥበብ ነውና አንዳንድ ጊዜ እንደው በእኛም ቤተክርስቲያን ያሉ አማኞች ኮሮናን እንደው በኮሮና መያዝ በኮሮና መሞት ሰማይትነት ነው ያሏቸው ይመስል ምንድነው ይሄ እያሉ የሚደፋፈሩ ሰዎች አሉ በዚህ ሰማይትነት በዚህ ጽድቅ የለም በርግጠኝነት ይሄን የሚያበረታታ ቅዱስ መጽሐፍ የለም ይሄን የሚያበረታታ የሃይማኖት ምንም የተነበበ የለም በባዶ ነው እኔ ተነቦ ቢሆን ኑሮ ቢሆን ትክክል ደስ ያሰኝ ነበር በእውነት ሁላችንም እንከተለው ነበር ግን ይሄ ጎርፍ ይሄ ማዕበል ይሄ እሳት በላይ እሳት በታች እሳት እየተቀጣጠለ እየነደደ በእውነት ለሰው ልጅ ለወገን አለማሰብ እግዚአብሔር እኮ ወደዚህ ዓለም የመጣው የሰው ልጅ ፍለጋ ነው የመጣው እግዚአብሔር የሞተለትን የተሰቀለለትን የወረደለትን ይሄን ደካማ ስጋ የማይጠማው አምላክ እንዲጠማው ነው የተገለጠውን አምላክ ክርስትናን ይሄን ማቃለል ነው የሚሆነው እንደው የሰው ልጅ የተከበረ ነው አማናዊ ቤተ መቅደስ የኛ አካል ነው ቤተ መቅደሱ የተሰራው ለኛ እንጂ ለማንም አይደለም የኛ አካል እስከኖረ ድረስ ነው ቤተ መቅደስ ሊኖር ቤተ ክርስቲያን ሊኖር የሚችለው እና ለሰው ልጅ ባካችሁ ማሰብ መቻል አለበት በየጊዜው ባይሆን የኛ ድርሻ የሚነገረውን ከጤና ባለሙያዎች እሱን እየወሰርን በጸሎት መብረታት ግን አለብንና ይሄን ጊዜ ወደ ፈጣሪ በማልቀስ እግዚአብሔር እንዲተውልን እንዲያስቀርልን በቃችሁ እንዲለን ከዚህ በኋላ ከዚህ የባሰ ሌላ እንዳያሰማን እንዳያሳየን መጸለይ መቻል አለብን አጠቃላይ በየትኛውም ያለው ስብስብ ገለጻ ትምርት ጠቃሚ ነው ይሄን መውሰድ መቻል አለብን መጀመሪያ መጠቃት የለብንም ቫይረስ የመጀመሪያውን ህዝብ ያጠቃን በኋላ መድኃኒቱ ሲገኝ ክትባቱ ሲገኝ የሞተው ነው የሚጎዳው ስለዚህ ራሳችንን አሳልፈን ከምንም ሳንሆን ማለት ነው ከጽርቅም ሳንሆን በስጋ ከመኖርም ሳንሆን ስለዚህ በዚህ መበረታት መቻል አለብን የሚል መልእክት ነው ያለኝ እንግዲህ ሌላ ተምለው ከሌለ በአጠቃላይ ጥሩ ነው ጊዜው እየተገኙ ገለጻ ያነ ዶክተርም በትንሽ የሰማሁት ወደ ኋላም ገብቼ ቢሆን በእውነት ጥሩ ነው ለኛ ሁሉ መስማት ያለብንን የሚል ሐሳብ ነው ያለኝ ዮናስ እሺ አባ ሳሙኤል ቃለ ሕይወት ያሰማልን በእናንተ ጸሎት በእናንተ ቸርነት በእናንተ ወደሞ በመታቀርቡት በፌስቡክም ሆነ በምኑም የቅዳሴው ስርዓትም ሆነ ሌላ መንፈሳዊ ትምህርቶች በመትሰጡን እየተጽናናን እየተማርን ይሄን ጊዜ እናልፈዋለን ቃለ ሕይወት ያሰማልን ከዚህ በመቀጠል ኡስታዝ ሼህ መንሱር ከሙስሊም ህብረተሰብ ከኛ ጋር ናቸው እሳቸው ደግሞ ያላቸውን መልእክት ያቀርቡልናል አጠር አድርገው አይ ድንገት አልተገኙ ይሆናል እሺ በኋላ ላይ ከመጡ ያሳውቁናል በዚሁ አጋጣሚ ደግሞ ከወንጌላውያን ቤተክርስቲያን ፓስተር መላኩ ከኛ ጋር ከሆኑ አጠር ያለ መልእክት ያቀርቡልናል ፓስተር መላኩ እሺ እንግዲህ ለሚቀጥለው ጊዜ እንደገና አብረውን መተው የመንፈስ መበረታታትን እንደሚሰጡን ባለሙሉ ተስፋ ነን አሁን ድንገት በቴክኒካልም ችግር ይሆናል ልናገኛቸው ያልቻልነው ሁላችሁንም እንግዲህ በሰላም በጤና እንደገና ለሚቀጥለው ሳምንት ለስድስተኛው ሳምንታችን ለዚህ ECLA ከጀመርን በሰላም ያገናኘን የሰማነውን ምክር ሁሉ ከዶክተሮቹም ከባለሙያዎች ከሁሉም የሰማነውን ነገር ሁሉ በተግባር ላይ ያያረግን እየተረዳዳን ራሳችንን እንጠብቅ የሁላችንም ምኞትና ተስፋ ነው ይሄ ጊዜ አልፎ ደግሞ እንደገና ECLA ተቋቁሟል አሁንም ማዕከል ተፈጥሮ ሁላችንም ተሰብስበን ጥሩን ጊዜ ኢትዮጵያዊነታችንን አይተን ለሚቀጥለውም ትውልድ አሳልፈን የምንሰጠው ቦታ ተዘጋጅተን ይሄንን አሁን አብረን ያለነውን ጊዜ በኮቪድ-19 ጊዜ ብቻ ሳይሆን ወደፊት ቀጥለነው አብሮነታችንን አንድ ላይ መሆናችንን እንድናሳይ በECLA ስራ አስኪያጆችና በሁሉም
በፈቃደኝነት ለሚያገለግሉት ሁሉ ስም እንጠይቃለን። መልካም ሳምንት። የሚቀጥለው ሳምንት እንገናኛለን። ደህና ደሩ። እሺ እናመሰግናለን። Thank you. Thank you.